RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 20, a neu 1 pan 2, 11 pan 18 ciang. Nipi kal a ni masa ni, zingsang tung khuamial laipi-in Magdala khuami Maria han ah va hawh a, han kongkhakna suang kilik khiasa a om a mu hi. Tua ahih ciangin Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipa kiangah amah va zai a, amaute in han sung pan Topa a lakhia zo uh hi. Koi lai-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Ahi hangin Maria in han pualamah dingin a kap hi. A kah kawmin kunsukin han sung en a, puanpak silh vantungmi nih Jesu luang a kisialna mun a lukhungah khat, a khekhuan taw ah khat a tu a mu hi. Amaute in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Maria in, "Ka Topa lakhia mang uh a, koi-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi," a ci hi. Tua banga a gen khit ciangin a nunglam a kihei leh a nunga ding Jesu a mu hi. Ahi hangin Jesu ahih lam a thei kei hi. Jesu in amah kiangah, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hi hiam?" ci-in a dong hi. Maria in amah huancingpa sa a, "Sia aw, amah na puakkhiat mang ahih leh na koihna kei kiangah hong gen in, keimah in ka va la ding hi," a ci hi. Jesu in, "Maria aw," ci-in sam a, Maria kihei-in Hebrew kamin, "Rabboni aw," ci-in a dawng hi. Rabboni a khiatna in sia a cihna ahi hi. Jesu in amah kiangah, "Hong len kei in, bang hang hiam cih leh ka Pa kiangah ka kahto nai kei hi. Ahi zongin ka sanggamte kiangah va pai inla, ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian kiangah ka kahto ding thu amaute kiangah va hilh in," ci-in a sawl hi. Magdala khuami Mary zong va pai a, "Keimah in Topa ka mu khin hi," ci-in a nungzuite kiangah gen a, Jesu in ama tunga a gen thu khempeuh amaute a ko hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Mi Siangtho Mary Magdalene puai ni hi. Mary Magdalene puai ni sungah i lungngaih ding Pasian kammal Lungdamna Lai Siangtho in ah John a lian 20, a neu 1 pan 2 le 11 pan 18 ciang hi. Tuni Lai Siangtho tungtawna Topa Jesu in ah Magdalene i cih pen in ah Magdala khuami numei, dawi a kivei, dawi sagih Mary Magdalene sung panin ah Topa Jesu in hawlkhiasak a, tua kipan a amah zong Topa Jesu a nung a zuisuak hi. A nung zuisuak bek hi loin ah Topa Jesu a it mahmah numei khat ahi. Tua ahih manin ah Topa Jesu gimthuakna a thuaknate ahi zongin ah a tawpna dong singlamteh tungah a sih dongin ah Mary Magdalene in ah singlamteh phungah Tonu Maria, Joseph, Topa Jesu a it nungzuipi John-te tawh a omkhawm hi. Tua hi-in ah Topa Jesu a kivui tak ciang zong zingsang pek pan numei pawlkhatte tawh pai-in ah Topa Jesu paknamtui a nuhsakte uh ahi. Ahi hangin ah nikhat zingsang in ah khuavak ma Topa Jesu kiangah a pai a, ahi hangin ah Topa Jesu na om nawn lo a muh tak ciangin ah Mary Magdalene pen han gei-ah a kap hi. Kap in ah a den ciangin ah Topa Jesu in ah, "Numei aw, bang hangin kap na hiam?" ci-in ah a dot tak ciangin ah Mary Magdalene in ah huan a cingte sa a, "Siapa, koi tengah koih na hi hiam? Na koihna hong gen in," ci-in ah gen kik hi. Tua mah bangin ah eite zong Topa Jesu it lua ahih tak ciangin ah a it Topa Jesu si, tua bek tham loin ah a luang zong om nawn lo a muh tak ciangin ah a dah mahmah, a dah mahmah a kap hi. Tua ahih tak ciangin ah eite zong nisim i nuntakna ah ei i it unau sanggamte, nute pate i suplawh tak ciangin ah it lua ahih manin ah eite zong i khitui zong luangsak thei ding hi. I kahna hun, i lung thanemna hun om thei ding hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in tuni Mary Magdalene a sa a ko mah bangin ah, numei aw, bang hangin kap na hi hiam ci-in ah Topa Jesu in eite mimal khat ciat tuni ung dong hi. Tua tengah han gei-ah ama kia bek hi nawn lo a, ama i a zonzot Topa Jesu tawh a omkhawm ta ahi hi. Tua mah bangin ah eite zong dahna kahna i thuak tak ciangin ah ei bekin dahna kahna thuak hi lo in ah, sihna pana a tho Topa Jesu eite tawh omkhawm den hi ci-in ah i lungngaih ding kisam hi. Ahi hangin ah tuni Mary Magdalene in Topa Jesu i aw a thei lo mah bangin ah eite zong Topa Jesu i gei-ah om hi ci-in ah i phawk lo hun, dah a i kap mahmah, i dahna, i kahna hunte ciangin ah Pasian in bang hang ung nusia hiam, ka Pasian koi tengah om hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah Topa Jesu i gei-ah a omna, ung sapnate en zong zakha lo a i om thei ding hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah, numei aw, bang hangin kap na hiam ci-in ah, a tawpna ciangin ah Topa Jesu in ah, Maria aw ci-in ah a sap tak ciangin ah, a siapa aw a man phawk kik a, Rabboni ci-in ah, siapa aw ci-in ah sam kik a, ahi Topa Jesu in ah, ahi zongin keimah in sanggamte kiangah va pai inla, ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian kiangah ka kahto ding thu amaute kiangah va hilh in ci-in ah Topa Jesu in ah Mary Magdalene a sawl hi. Tua mah bangin ah eite zong Topa Jesu itna hangin ah, i itna hangin ah eite mite tungah lungdamna thu a tangko mite i suah theih nading ahi zongin ah, i kah a i dah mahmah hunte ciangin ah, i suplawhte hun ciangin ah, a nungta Pasian, sihna pana a thokik Pasian kei tawh om hi ci-in ah lungduai takin ah a daina mun zonga Pasian tawh i hun i zatkhop theih ding kisam hi. Tua hi tak ciangin ah eite tua suplawhna in ah, suplawhna hi lo in ah, Topa Pasian, Topa Jesu, sihna pana a tho Pasian kei tawh om hi ci-in ah, tua i khansa cette pen thakhauhna tampi tak hong pia ding hi. Tua bek tham lo in ah, eimah banga dahna kahna a thuakte tungah lungdamna thu a tangko, Mary Magdalene banga nungzuipite tungah lungdamna thu a tangko mah bangin ah eite zong a dah a kah mite, gimthuakna a thuak mite tungah sihna pana a thokik Topa Jesu thu a tangko mite i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni. Ka tunu le ka zuapa hong itna lian lua sang e. Va bang pil gual tawh tan bang kim ding, cintui guh kang dawngin ma hong panpih tun le zua. Siansin thu zia le tongte nau bangza ang lai hong pawmsa, nuntak hamvan man khangkhang mah le hong itna kiam tuan lo khang semsem lai tun le zua. Hong itna RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Mary Magdalene tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Mary Magdalene in sihna pan a thokik Topa Jesu a mu masa pen ahi hi. Amah in Topa Jesu i Pasian thugen a paina peuhpeuh ah a zui den numeite lakah a kihel khat ahi hi. Mary Magdalene in numei paktat khat hi ci-in a kigen hangin tua bang ahihna thu teci khat zong om lo hi. Topa Jesu i khe pan a mittui tawh silsakin a sam tawh a nulsak, a min a kipulak lo numeinu in Mary Magdalene hi kha ding hi ci-in Misiangtho Gregory in ummawhin gen hi. Lai-a siamte le laphuak siam pawlkhat in hih thu pen thumansa in a lungsim sungah kum tampi kemcip ahih manun mi tampi in zong thupiang takpi sa in um uh hi. Lai Siangtho in nisuahna lam pan a mipil thumte omna mual in Calvary mual hi, ahih kei leh numei paktat ahi Mary Magdalene omna mual in Calvary mual hi ci-in gen lo hi. Mary Magdalene in Galilee tuili gei-a khuano khat pan hi cih thu ama min in hong lak hi. Magdalene khua in mi tam in sumzon nading mun hoih mahmah khat hi a, ngamatna, ngunkuang neu bawlna le vanzuakna phualpi khat ahi hi. Maria cih min pen numeite min dingin a kiphuak den min khat hi a, Lai Siangtho sungah Maria cih min nei numei tampi om hi. Magdalene ci-in ama min ah a kigawmna in Maria in bang khua koi mun pan a Maria hiam cih theihsak nopna ahi hi. Amah in Topa Jesu tawh a kimuh ma-in buaina pawlkhat a bawl a paktat khat hi. Ama sung pan dawi sagih paikhia hi ci-in Luka Lungdamna Lai Siangtho in hong theisak hi. Ama nuntakna sungah kum sawtpi natna a thuak mi khat bangin haksatna pawlkhat thuak kha ding hi cih a nunung lamah kitel thei hi. Mary Magdalene pen mi siangtho khat a suah dongin a siangthosak thubulpi in Topa Jesu mahmah in Maria i itna takpi tawh a huhnate muangin a sanna hang ahi hi. Topa Jesu Jerusalem ah a pai nunung lai-in Maria in ompih kholhpih hi. Topa Jesu a kikhaina singlamteh phungah amah om hi. Topa Jesu kivuina han ah zong pai den hi. Sihna pan a thokik Topa Jesu in a masa penin amah na hopih hi. Amah in lunglen khuangaihna, khasiatna le thanemnate hangin Topa Jesu a muh tungin tel loin huancingpa sakha hi. Topa Jesu in a hopih ciang bekin Maria in Topa ahih lam phawk hi. Misiangtho Mary Magdalene in numeite le si le sa vai-a ze-etna a thuak mite a huh misiangtho ahi hi. Misiangtho Mary Magdalene aw, kote adingin thu hong ngetsak tan. Tu-in cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Tedim tongluan a za a ngai u le naute, cidamna cih thulu nuai panin ah viptepna i lauhuaina thu tawmkhat hong gen ning. Tuhun khangnote lakah viptepna pen a kizang mahmah khat hi a, viptep leng kilawm zaw deuh, style zaw cih khatin kigen uh a, khangnote bek hi loin sangnaupangte sungah zong lang mahmah hi. Kum cing nai lo, tan 4 tan 5 gualte pawl in zong zang sim thei uh hi. Zazial, cigarette a tep hi lo aih teh, bangmah ci ken teh, a khu bek kidik hi. Ka tei a pa loin cancer piang zo ken teh ci uh a, lungnuam tak le kihoihsak theihna peuh in kiteep hi. Doctor-te khat in a genna ah hih a tunga ngaihsutna pen a lang bek man a, a lang pen cidam nading hong susia ding a lauhuai hi ci hi. A kitel zaw dingin ah hong genkhia ning. Khatna, vip a khu i cih pen tuikhu hi lo hi. Mi a tamzaw upmawh pen vip set sunga a tui pen lumsak leng tuikhu bangin a khu hong paikhia hi cih kimu hi. Khial hi. A pusuak khiat pen aerosol a kici dadu vuite hi. Tua sungah bangteng kihel hiam cihleh nicotine a cih zatep sunga a kisuai thei dat khat kihel hi ci hi. Vape pawlkhatte ah zatep bung khat ai phial bang nicotine dat kihel hi. Volatile organic compounds a kici a khu paibaih organic dat kigawm heavy metals kuain pen sasak leng nickel, tamphiu, datkhete a khu sungah kihel a, a tuap sungah tung hi. A namtui theihtheih nadinga a kihel ahi dadu nek theih vante ah a kihel teh a nawngkai loh hang tuapin a hupkhak teh lauhuai mahmah hi. Nihna, i tuap bang danin hong susia hiam? Vape a tepte tuap pen buaina nam nih om hi. A namtuisak ahi diacetyl dat hangin a tuap sunga a huihpaina neute bawkin a neusak hi. Huihpainate kisiasak suak thei hi. Tua danin kisiasuak le zatui zaha tawh kibawl thei nawn lo hi. Tuate pen vape hangin nasiatakin a tuap a bawk hi. Gim ding, a awm na ding, huih dik hamsa ding cihte thakhat thu in i thuak thei a, i nuntakna zong beilawh thei hi. Thumna, i khuak khantoh nading zong susia thei hi. Mi khat i khuak pen kum 25 ciang dong khangto thei lai hi. Vape sunga a kihel nicotine pen khangnote i khuak cell-te kizopnate nawngkaisak hi. Ciapteh theihnate kiamsak hi. Lunglut takin nasem thei lo, sintawm hehbaih in lungsim dai lo a, lunghimawh takin omsak thei hi. A lina, zatepna khawl nading vape tep kul hiam? Zatep pen mei tawh i hal hangin kataya tawh gu a kihel a khu 7000 val pusuak khia hi. Vape tepna in zatep sang bel a khauh loh a cih bel hi mah hi. Tawm lauhuai lo cihna bek hi. Ahi hang a buaina khatah zatep kidop manin vape zangin a nihin zangkhawm kha thei hi. Tua pen cidam nading a zah nih bangin lauhuaisak mahmah hi. Hih vape tepna tawh kisai theihhuai thute hih zah ci phot ni. Ka lungdam. RVA Zomi Tedim Tongluan panin keimah Sister Francisca Ciang Ngaih in cidamna tawh kisai na kal silzel in cih thulu tawh kong gen ding hi. Mihingte pumpi tunga om vante lakah kal zong a thupi mahmah khat ahi hi. Kal in nisima i nek le dawn teng lak pan gu a suak thei ding nate hong hepkhiatsak hi. Tua ahih manin i kal i nasep pen pumpi adingin thupi mahmah hi. Tuhun ciangin mihing pawlkhat a tui dawn uh tawm lua hi. A dangtak uh ciang bekin tui tawmta dawn uh hi. Pawlkhatte bangin tui siang dawn loin coffee le a vot bung cih bangte bek dawn uh hi. Tua bek hi lo, tuhuna i zat dawn theih, nek theih pah, nek le dawnte ah chemical ki-el ahih manin, tua chemical-te in i nek le dawnna pan i pumpi sungah hong lutin pumpi ading natna pawlkhat hong puak hi. Tua bangin i nek i dawnte lakah chemical a tam semsem ciangin tua gute hong hepkhiatsak ahi i kal i nasep hong tam semsem hi. I kal zong sik tawh kibawl hi sam loin si le sa mah tawh kibawl ahih manin nasep a tam ciangin gim thei, tawl thei-in zong sia thei hi. Tua ahih manin nisima i nek ante lak pan a ninteng hong silsak kalin a sawt ciangin a tungah a ninte kikholkholin tuate hong tam ciangin suang hong suak hi. Tua suang hong lian tektekin a tawpna ah kal hong susia in kal in na sem thei nawn lo hi. Tua ahih manin hih bang hong pian loh nadingin i kal pen i silzel kul hi. Hih kal sildan zong a lamdangpi hi lo, sum zong tampi bei loin mi khempeuh i hih zawh ahi hi. Ak awmsa lei-in huan ding hi. Tua khit ciang maipuang phel nih suahin tuate min tai inteh na cih ciang sen nannan tawm khah ding. Tua khit ciang thukkhia-in kuang sungah tampaya pum suk hi lo, maipuang mehtui bawl zel lecin zong i kal a ding hoih mahmah hi. RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni kim le paam kepsiam ni cih thulu nuai panin ah plastic ip tawh cidamna cih thulu tawh kong gen ding hi. Zinga kipan nek theih nek mawhna khempeuh hih plastic ip sungah a kithehsuk hi. Hih plastic ip sung panin ah a kithehsuk teh mehsa ansate i thehsuk teh zaw in tua plastic ip pen hong puak i mu ding hi. Tua in bang hang cihleh a kimu thei lo gute a pusuakkhia ahi hi. Tuate bang hang lauhuai hiam? I zat plastic ipte pen mehtui a sa mahmahte tawh a kisuhkhak uh ciangin i muh theih loh datu vante, microplastic, chemical, phthalates, BPA tui suakin a mehtuite lakah lut hi. Hih datu van chemicals te sung pan i pumpi sungah a lut teh gilna pah cih bang hi tuan loin a sawtsawt teh hih bangin piang thei hi. Numeite hormone kikhel a, naubu tawh nau neih theihnate buaisak thei hi. Naupangte a khan nading zakaisak thei hi. Cancer a pian theih nading khangsak hi. Tua hileh bangci dal ding? Khatna ah, nidang lai-a i pu i pate zat ahi sunsiah belte, jaihte zang ding. Nihna ah, sunsiah bel na puak kei le zong na plastic ip sunga na guan ding peuhmah khingsak phot inla, tua khit teh zang lecin tampi tak hong daltuam ding hi. Thumna ah, inn na tun teh kuangah tei pah in. A lemlel ve hih plastic ipte i zat dan cih bangin ah ci kha kei in. Innkuan cidam nadingin ah laih in phattuamna tampi tak om ding hi. Tua ahih ciangin ah plastic ip cucu eihte tawh ansa mehsate i guanna panin ah kidawm ciat ni ci-in ah kong gen nuam hi. Lungdam hi. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Khim bang zing ka nunna khuavak bang nong tangsak hi. Kumpi nam, siampi nam, minam siangtho nong suaksak hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Leivui pan nong lamto thupha khua nong zusak hi. Keu ko gam guazu bang nong lo suaksak zel hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Hun nop bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak hi. Tua hileh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. bangbang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bang. Nu le pa, u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.